Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam pen patirpisi Karbi Anglong along kejui kelang aphan kevang abangphu bangphi atum aphan kedo kethak avarsai mesen kebidun thekji aphan pu Tourism Department in charge EM Ritesh Enghi kachepaduk pen saideng ponsi World Tourism Day katalon pen pachetonsi Diphu along Tourist Lodge Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen ingpuponlo. Ilitum alongri along tame tourism ahin la-an sose kangthur ponbomji aphan pura kedamtang apor pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen lang chariponsi non apor Somindar along tame Karbi alongri anong chethangdunbomlo. Longri arlo kelang meme ason kedo-o ajoksi angtan pen kejui kelang aphan kevang aphai chimit mepin asonsi dolo. Langroi, langjeng, langsun lahai hai kelang mesen kedo ajok adung arai arat atum penang an kereng avarsai kachelong atum tame dolo. Labangso along angtan pen kevang kejui kelang atum aphan tame kedo kethak adim kemesen kelongji aphan pu mathasi kadokave room krephli kedo adim mate lodge kedamtang Chiti niphai 28 arni CEM arideng pen ingpuponlo. যিবিলাকৰ টুৰিষ্ট আহিব বা কোনোবা গেষ্ট আহিব ইয়াতে থাকিবৰ কাৰণে, ইয়াত জাগা নাই। গতিকে টুৰিষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যিটো আগতে আছে সেইটো ৰিপেয়াৰিং কৰি, ৰিন'ভেশ্যন যিবিলাক বেয়া হৈছে ৰিন'ভেশ্যন কৰি, আৰু যিবিলাকত থাকিব তেওঁলোকৰ কিন্তু ইয়াত কনফাৰেঞ্চ, কোনোবাটো মিটিং চিটিং কৰিব পাৰে বা ইয়াৰ প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিব পাৰে তেওঁলোকে। তাৰ কাৰণে এটা কনফাৰেঞ্চ ৰুমৰ প্ৰয়োজন কাৰণে কনফাৰেঞ্চ ৰুম এটা নতুন বিল্ডিং এটা বনাই দি আছে। তাৰ লগতে ইয়াত খোৱা বোৱা সুবিধা, খাবৰ কাৰণে ইয়াত যিবিলাকৰ গেষ্ট আহিব তেওঁলোকে ইয়াত ফুডিং ছিষ্টেমটো নাই। লজিংটো আছে কিন্তু ফুডিং নাই, খোৱা বোৱা নাই। গতিকে এবাৰ খোৱা বোৱা ইয়াত ব্যৱস্থা হৈছে। ইয়াত যোনে থাকিব ইয়াতে, ইয়াত খোৱা বোৱা ব্যৱস্থা এটা ৰখা হৈছে। তাৰপাছত ইয়াত কনফাৰেঞ্চ ৰুম ইয়াত আছে, প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিবৰ কাৰণে বা প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ মাতিবৰ কাৰণে বা অফিচাৰ্ছবিলাকৰ ডিছকাশ্যন কৰিবৰ কাৰণে ইয়াতে বা ডিপাৰ্টমেণ্ট যোনে কোনোবা আহিব ইয়াত আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে কনফাৰেঞ্চ দিয়া হৈছে। Chiti niphai 26 pen niphai 28 nithom apharman World Tourism Day ketalon pen pachetonsi kepadusi arni lodge ingpupon. Lodge along kecho kejun ason pen chenglok mei meeting kedoji aphan conference hall kejui kelang kepon avarsai tame piponji puta EM Ritesh Enghi pen pachini. Lasi penang abang ke nelitum nithom dengpon 26, 27 lapen 28 lapen pini kejutsi arni pini dak nelitum laso tourist lodge along arji keding pen setame lo mane Unified Command atum dak kedo pen amatsi latum eridet pen aphi setame nelitum pijo pen renovation SOPD atangka pen nelitum aningkanvang pu klempon bomlo. Laso ateng pen pini abang ke kadokave department pen chingvai chingsai lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen chingvai chingsai pen nelitum pini laso ahem ta ingpuponlo. Aphrang abang ke dak ke kedo adim chot lasi non abang ke dak ke restaurant tame biponlo lapen conference hall ta biponlo. Lasi aphrang abang ke kadokave dak vanglo pulote dak kachingvai adim ta ave, laso kesiksak do. Laso ateng pen mathapon amatsi nelitum plan and estimate bonaiponlo, lasi laso dak nelitum dengponlo. Chiti niphai 28 arni kangpu amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Kumar Saikia, Secretary Dilip Terang atum chetonglo. News Report, Karbi Anglong Live.